Hola a todos, ¿qué tal? Soy de y una vez más. Bienvenidos a mi canal, chicos. Aquí estamos con la demo de Robocop Rogue City y es una demo que tenía muchísimas ganas de traer al canal, pues la primera parte de la saga Robocop la recuerdo con muchísima, con muchísima añoranza. Es una película que me encantó en su momento, la he visto unas cuantas veces y bueno, y tenía muchas ganas de traer esta demo porque podemos ver aquí a Robocop, o sea, que es exactamente igual que el de la peli. Podemos ver aquí a Murphy con su... Bueno, creo que es una de las caras mejor hechas que he visto en un juego, gráficamente hablando. O sea, es exactamente igual a la película y el modelado es impresionante. Bien, dicho esto, como sabéis, mi canal es de estrategia, suelo traer muchos juegos de estrategia, pero de vez en cuando traigo algunos juegos de acción y este no podía ser menos. Estaba deseando traerlo y lo vamos a ver qué tal está esta demo. Vamos a jugar en esta resolución de aquí, aunque realmente voy a grabar el vídeo en 2560 x 1440 y en nivel épico. Vamos a ver qué tal rinde y si los gráficos pues son tanto como parecen, ¿no? Antes he empezado y se me ha ido al minuto justo, se me ha ido la luz. Ha sido en todo el sitio, o sea que no ha sido solo en mi casa. Y ahora ha vuelto hace un rato y vamos a repetir. Menos mal que no hemos perdido pues gran cosa. Solo estábamos un minuto de juego prácticamente, un minuto de grabación. Así que vamos a empezar de nuevo. Bien, aquí no se debe continuar, pero no merece la pena. Porque no hemos hecho nada, además se perdería el principio del juego. Así que vamos aquí directamente, vamos a la nueva campaña. Sí, vamos a empezar desde el principio. Y vamos a jugar en dificultad, pues la normal, ¿no? Experimentar combates que supongan un desafío. Bueno, vamos a directamente a normal. De lo que se trata es de ver la demo y de no aturrullarnos demasiado. Así que vamos a ver. You give us 3 minutes, and we give you the world. Good evening. I'm Casey Wong. A military submarine that went missing over 3 years ago has suddenly reappeared in the Baltic Sea. Confused seamen mistakenly opened fire on the last Lapland reservation, killing 12. Thankfully, our homesick sailors are back on U.S. soil. Welcome back, boys. In local news, a new crime wave that is sweeping Detroit has already claimed the lives of 21 police officers. Here's a statement from the head of OCP, Omni Consumer Products, that's funding and running the Detroit Police Department. Old Detroit has a cancer, and that cancer is crime. It must be cut out, and OCP holds the scalpel. According to our sources, the attacks were aimed at catching the attention of a man whose identity remains unknown. This dangerous new guy in town seems to have his eye on doing business in old Detroit. Your filthy hands off me! Shut I'm sorry. There seems to be a Disturbance? I'm a big fan. Now move! Don't adjust your television sets. Your regularly scheduled program will be back shortly. Now, this message goes out to the new guy in town. It seems that you're looking to spend some money in this great city of ours. I'm here to tell you that the Torchheads are open for business. You may have heard of us as the #1 supplier of nuke in old Detroit. The most potent, addictive drug available in front of every convenience store, school, or library near you. But that's not all we're capable of. Let's get you up here. We'll get Officer Howard to illustrate the point. You see, Officer Howard made a drug bust that cost us a lot of money. We want to reward this dutiful officer with a performance bonus. A lifetime supply of nuke. Oh man, you're gonna have the time of your life. There you go. Enjoy. New guy, us Torchheads are more than capable of doing whatever you need done in our city. So what is it, huh? Arson, smuggling, drug dealing, good old-fashioned murder. We do it all. You've got the money, we've got the power. So let's talk. Los cabezas de antorcha.
Nada menos. Y me da que tiene una pintaza esto. Mira, hasta el coche de policía es el mismo que podíamos ver en la peli. Buah, qué pasada, y el sonido. Good to see you, Murphy. Lieutenant's at the main entrance to the TV station. Mira, el coche de policía de Detroit es exactamente igual, tíos. Qué pasada. Igual, igual, igual. Y vamos a ver qué tal rinde. Parece que va bastante bien, con todo al máximo. Y gráficamente, pues es una auténtica pasada. Bueno, este me está mirando. Y fijaros la textura del arma. ¿Cómo se puede ver el polímero? Bueno, es una auténtica pasada, ¿eh? Yo que he usado armas de Airsoft, os puedo decir que la textura es igual. Esta es una AUG, quiero recordar. Bien, bueno, vamos allá. Y... mira este. Y el paso de Murphy es increíble, ¿eh? Suena igual que la película también. Nuestros coches. Mira, fijaros. La ambientación es espectacular porque da la sensación, efectivamente, de una ciudad viva. Solo faltaría ver a alguien en las ventanas. Mira los reflejos que se ven aquí. Que puede ser a lo mejor de un televisor o algo, ¿no? Que está ahí. Qué pasada, tíos. El detalle de, bueno, de los grafitis. Ahí tenemos otro coche. Pero bueno, no podemos salir de aquí ni siquiera saltar la cinta. Estos me ignoran. Mira, fijaros en la libreta que realmente no está escribiendo, pero sí tenemos las notas ahí puestas. Es que mola bastante. Sí es verdad que cuando, como recordaréis de la peli, cuando pasa Robocop, policías y todo tipo de personas y transeúntes y demás, pues se vuelven para mirarlo, ¿no? Aquí estamos como un poco que pasamos desapercibido, ¿no? Los efectos de luces son brutales. Estamos en el canal 9. Qué barbaridad. Lo dicho, tío, es igual, ¿eh? What is the situation? Goddamn OCP tells us to stand down till SWAT arrives. That's our situation. Looks like I'm on the way out. Not so fast, buddy. Who do you think is gonna clean up this place? I'm not letting you off that easily. You sound just like my wife. If that's the case, let's get you patched up. We wouldn't want to get on her bad side. Press here. Medic! There you are, partner. Lewis? The hell is going on up there? Sorry, dude! The police want us to release the hostages! So no hard feelings! Hey, you can't go in yet. We need to wait for the reinforcements. Reinforcements have arrived. I knew you'd say something like that. We need to find another way. It is too dangerous to cross. For me. But you can take the heat. Go, I'll figure something out. Besides, you could do with a head start. Go on.
Bueno, como veis, Luis también es exactamente igual, ¿eh? No es solamente Murphy el que se parece. Y una de las cosas que es de agradecer es que la demo esté en castellano. Como sabéis, la mayoría de las demos están en inglés, algunas incluso en japonés. Pero esta la tenemos subtitulada en castellano, que es una auténtica maravilla. Guys, we've got company. Anyone expecting a silver freak? ¡Qué maravilla! Drop it, scum. Pero falta decir, vivo o muerto, tú vendrás conmigo. Quita la pared, tío. Qué guay, tío. O sea, hasta ¡buah! Hasta a la hora de apuntar. Y fijaros el detalle de que cuando hacemos zoom, que se ve las marcas como de monitor, igual que veía Robocop, ¿no? Fijaros aquí cómo cambia la textura y se ve como las líneas de los monitores de tubo, ¿no? Qué pasada, tíos. Hasta el arma, la forma de sacarla y digamos el selector de puntería. Mira, aquí tenemos un arma. ¿La podemos coger? Sí. Vale. Y podemos... El arma ha salido volando. Y seguimos teniendo nuestra pistola, que tiene munición infinita. Como solía pasar, o tiene... Bueno, ahí parece que falta un... No, es infinito, el signo de infinito. Y como solía pasar en la película, que ya sabéis que gastar lo que gastara este hombre, la munición no se le acababa. Está guay eso de que podamos usar más armas y no solo... Mira, podemos romper el cartel ese. Parece que lo podemos destruir un poco todo, ¿no? Mira, me recuerda un poco a Matrix esto. A Matrix... Pero totalmente, ¿eh? Bueno, me están disparando. Y por lo que se ve no soy inmune a las balas, ¿eh? Porque tengo un 89% de vida. Mira, podemos terminar de rematarlo. Pero no lo podemos desmembrar, como veis. No está hecho para que sea un juego gore, como podéis ver. O a lo mejor es así en la demo, que muchas veces por el tema de la calificación de edades y demás, y para que todo el mundo lo pueda probar, puede venir de esta forma y después cambiar, aunque no lo tengo claro, ¿no? Pero bueno, así puede llegar la demo a más público. Vamos a ver qué hay por aquí. Documento de identidad falso, prueba criminal más 25. Vale, supongo que esto nos dará alguna especie de bonus o algo así. Programa de consejos. Pulsa botón derecho para usar la visión de Robocop para investigar objetos o individuos. Vale, pues probaremos por aquí. Me encanta que se rompa todo, ¿eh? Tenemos aquí Nuke. Eso es la droga de esta gente. Mira el cigarro. Estoy entusiasmado con esto, ¿eh? Podemos cambiar la pistola, pero tendríamos dos pistolas. No tiene mucho sentido. Bien, pues vamos a continuar. Bien, nos hemos quedado sin munición. Y la musiquita de fondo. Qué pasada, tíos. Podemos arrancar trozos de pared. Qué pasada. Y podemos... Mira, no solo podemos romper el cartel, sino que además podemos acabar con cada una de los neones estos que están por debajo del cartel. Bueno, a tomar por saco. Mira, esto es lo que os decía. Mira cómo ha hecho lo del oeste. Vamos a ver.
Mira, ya no podemos disparar porque hemos llegado a un punto. ¿Qué tenemos que hacer? Llamar al ascensor, pues vamos a ello. Y lo que me gusta también bastante es que se quede todo en el suelo. O sea, que se queden pues tanto los abatidos como todo lo que hemos destruido. Si no resta inmersión eso. Lewis, you're here. We need to get these elevators back online. The service box is in the basement. Let me. I doubt you had time between all the heroics, but I got a key card from the janitor. It's good to do some real street work from time to time, you Qué know. barbaridad. After you. They sabotage the elevator. Luis es idéntica. Bueno, y la cara de Murphy es lo que más me impresiona del juego. Lo que sí me da la sensación, ya lo veremos en otra toma si sale, es que Robocop y Murphy son casi iguales de altos, cuando sabemos que había una diferencia considerable de estatura. Pero me da la sensación de que son muy parecidos de tamaño. That graffiti is fresh. I bet some of those idiots are still here. Mira, ¿qué es esto? Carga de recuperación. Entiendo que sí. A ver, H. Vale, esto es vida y con esto recuperamos. Vale. Vamos abajo la puerta y vamos a abrir fuego aquí. More tricks up your sleeve? I will keep them coming. Abatidos. What a warm welcome, don't you think? Ahí está Murphy abriendo fuego. Mira, el spray pasar. Todo aquí vuela y se queda marcado, fijaros. Y las chispas y demás. Aunque, mira, por aquí desaparecen los disparos de los barriles. Suele pasar muchas veces que cuando disparamos varias veces al mismo muro, al final se terminan borrando. Pero aquí se han borrado todos. Disparamos una sola vez, ¿se queda? Mira, no, se va también. Eso es un rollo, debería de quedarse. Nice and easy. 89%, mira que hay municiones. Vamos a full por lo que se ve. Pobrecillo, dice. Prueba criminal. Era dinero falso, creo, ¿no? Vamos a ver qué hay aquí. Programa de consejos. Escaneando. Sobredosis de nuke. De nuke, perdón. Y aquí tenemos el nuke en el suelo. Tenemos que encontrar la cabina de servicio. Vamos allá, vamos a ver qué hay aquí. Mira, más casulitas de estas, más cargas. Pues cogemos y recargamos. Una granada, vámonos. Y aquí más municiones, vale. Las de pistola ni me molesto. I gotta say, I did not expect such a big crowd. Pues no. Tampoco esperaba tanta gente. Vamos a ver, documentos. Esto seguramente al final de la misión pues me dará algún bonus para algo. A lo mejor es para comprar cosas o no sé. Ya veremos. A ver. Y aquí tenemos otra carga. Pues toca tomárnosla.
Más municiones. Una granada, vámonos. Se ve que a Murphy no le afectan las granadas, ¿eh? Ah, se me olvidaba que con Robocop no puedo saltar. Ni tampoco agachar, me imagino. Mira, aquí tenemos un fusil de asalto, lo vamos a cambiar, ¿no? Mira aquí que hay. Tenemos más drogas y vamos a por aquí. Investigación de objetos. Vale, podemos usar la visión Robocop para investigar objetos o gente y encontrar pistas. Vale. Escaneo el material. Y nos sale que tenemos un cortocircuito. I am detecting a short circuit. We need to isolate the cables. I think I've got something just for that. Y el famoso chicle de Luis. You are very resourceful. Thanks, but I'd say it was a team effort. ¿Veis lo que os decía? Son iguales de altos, prácticamente. It's on the 30th floor. Ese es el shot. Our friends in blue finally decided to join our glamorous show. I'm afraid you're too late for my autograph. Chopper's ready. I've got to go, but the party goes on. Guys, make sure you provide all our guests with a decent amount of amusement, so don't skimp on the nuke. See ya. What a freaking Mira. psycho. We need to be quick before they kill anyone else. Se ha visto con su cara de antes de todo esto. Saw something, didn't you? We are here to enforce the law, Lewis. Let us stay focused. Right. Just keep in mind that I'm here if you need me, partner. Slime bags detected. Just look at that, boys. Vaya toma. The police dog and its bitch. Not sure which one is which. You're gonna take that back. Just throw it in. Pues ahí me han dejado tocado, ¿eh? Es más raro de apuntar con este arma. Vamos a ver qué hay aquí. Mira, monitores. Ostras, los podemos agarrar. Vamos a coger uno. Qué guay. Vamos a ver aquí por aquí. Venga, vamos a hacerlo bien. Vamos a coger todo lo que podamos, ¿no? Ganemos cosas. Mira, mira los papeles, los monitores. Bueno, ahí sí me han dado con la granada, ni la he visto.
Tío, me encanta esto, ¿eh? Quedo sin munición. Pasamos a la pistola. Hace más daño el fusil, pero es más contundente jugar con esto, ¿eh? No, como veis, la columna se ha quedado pelada. Este lleva como una máscara de metal, ¿no? Ahí está. Bien, vamos a curarnos. No sé si podremos mejorar esas armas con ópticas o yo qué sé. Documentos, más cosas que me deje por aquí. Estos son armas, vale. No me gusta dejar ni un monitor vivo. Fijaros todas las hojas de papel. Durillo de pelar ese, ¿eh? Vamos por más nuke. Municiones. Antidepresivos fuertes. Mira, podemos romper las ventanas, pero no caer. Las vistas son pues bastante buenas. No puedo con los monitores. Mira, vamos a coger la carga. Documentos. Y vamos a ver qué hay aquí. Cerrada. Situación con rehenes. Cuando te enfrentas a delincuentes que han tomado rehenes, solo dispones de unos segundos para eliminar la amenaza y proteger a los inocentes. Usa tus extraordinarios reflejos para afrontar este desafío, ¿vale? Bien, tenemos eso cargado. Dios, ¿por qué dispara tan lento esto? Pues creo que se han fundido los rehenes. Thank God you've come. This lady really needs to see a doctor. Murphy, these people need help. Why don't you go ahead? I'll stay with them. Right. This is Lewis. We have rescued 3 hostages. One with a gunshot. Abajo, antes de subir al edificio, se le escuchaba la voz como metálica. Y ahora se le escucha normal. No sé por qué. Pues el primer rescate de rehenes me ha ido regular, ¿eh? Bueno, realmente ya habéis visto que no es invulnerable a las balas. Sino también es verdad que sería demasiado fácil. Porque no iban a ir todos con lanzacohetes, ¿no? Aquí poco nos podemos poner a cubierto. Realmente.
Tirar una granada, vale. Ahí parecía que había alguien. Qué pasada, tíos. Ese lo hemos dejado sin cabeza. O por lo menos por la mitad. Hay por aquí, nuke. Y una carga. Venga, vamos a utilizarla, ya está. Cositas para coger por aquí, pues parece que no. Y hay otra carga más. Podemos agarrar esto. Con el botón central tirarla. Ahí hemos hecho daño. Mira, podemos coger otro. Pues mira, hemos despejado un poco eso, ¿no? Municiones. Vámonos. Esta gente tiene un material que no tengo yo, ¿eh? Vale, otro menos. Vamos a coger fusil de asalto. Ya estamos llenos de munición. Tenemos la capacidad de 3 cargadores solamente. Y aquí podemos recargar. Vale, aquí nada. Que te dan ganas de dispararlo a todo. Que tiene vida ese, ¿eh? ¡Mira! Dios, qué maravilla. A ver esta botella de lejía. Si se rompe. O de detergente. Vamos arriba. Aún nos quedan 60 metros. Vamos a ver aquí qué hay. Vale, tenemos nuke. Tenemos recarga. Pues bueno. Pues la cogeremos, ¿no? Ya que está. Solo falta decir eso de vivo o muerto, tú vendrás conmigo. ¡Hostias! Ahí me han tenido que hacer daño, sí o sí. Fijaros que tengo el cristal roto. Y ahora me ha dado un flash de recuerdos. O sea, te están sacando, si os fijáis, lo mismo de la peli, pero variando un poquito la situación, ¿no? Pero en el fondo es lo mismo. Y está mezclando imágenes de su casa normal, su casa de siempre, con los escenarios estos que hay aquí, me parece a mí, ¿eh?
ver, por aquí, vamos. Alex, what do you think about the color of this dress? I'm not sure if I like the pattern. James really looks up to you. He said in school that he wants to be a police officer just like his dad. We cannot let him pass! It's your fault! Echar abajo. Mira, más rehenes. Ha caído uno ahí, como podéis ver. Es que no veas si cuesta matar a esta gente sin que maten rehenes. Han cargado a uno. Hey, no sudden moves, cop! I'm not dying here! Get me another one of those choppers, like the one that took Soot! You hear me? You work so hard, honey. Why don't you take some leave? We all could use a little break from this reality, don't you think? Wakey, wakey! Está viendo a su I'm mujer. talking to you, Shiny! Stand back from that door, or I'll shoot her! I swear to nuke! I don't know what I would do if I ever lost you. You got 3 seconds! 3! Our family is the only thing I need to be happy. 2! Are you fucking deaf? Promise me, we will stay like this forever. 1! Last chance, weirdo! I love you so much, Alex. You okay there, Murphy? Se ha quedado un poco bloqueado. El periodista que lo graba, que seguro que lo saca en televisión. What does it want? Get it away from me! I am sorry. Can't you see? It's unstable! Ma'am, please, calm down. It's been a very tough evening, and I assure you that everyone wants to be back home with their families. Though for some of us, the night has just begun. El juego, además, fijaros en esta toma, va súper fino, va súper bien. Qué bien. Está muy bien el juego, ¿eh? Aunque la demo no sé si continúa o no. Parece que sí. A mí ya no me hace falta ver más para ver la calidad que tiene. I can pay my bail now. Cash? No problem. Do you take singles? Get back in line. ¡Ostras, el sargento! Es igual. Es igual. Mira, fijaros qué chiquitito se ve Robocop. Eso es una cosa que deberían de cambiar, ¿eh? Fijaros qué pequeño es. I think you're forgetting someone. Officer Lewis, you were remarkable. Soot ran off with his tail between his legs. Would have been nice if we caught him, though. All right, all right. Are you done with this circle jerk, huh? Good. We've got a problem. Mira, ¿lo veis? Lo han grabado y lo han sacado a la tele. Es que no falla. Now quiet. We would never put a defective product on the streets. That's not what we do. We all saw it hesitate in a life and death situation. Why? Does it really know right from wrong? Listen, I would trust this guy with my kids. I mean, if I had it. This was just an isolated glitch. Thank you. Mr. Becker, I've got more questions. I just want to snap her little neck. But she's got a point. This was not an isolated incident.
It's a pattern. A pattern that the old man wants examined and fixed. Time to see what's hiding in that metal head of yours. We know what's in Murphy's head. It's what's in yours that worries us. Push me, and you might just find out. You, follow me. Everyone is dismissed. Incidente aislado, ¿vale? Ir al calabozo. Bueno, la comisaría... La comisaría es igual. Aquí está la puerta. Tenemos que tirar por aquí. ¿Qué hay por aquí? Mira, por aquí hay otras salas. O sea que la comisaría es grande. O por lo menos lo parece. Vamos por aquí. Escaleras para bajar, ¿vale? Baños. Mira todos los uniformes. Cerrada y cargada. Mantener Q para seguir. Hablar con la gente Ramírez. ¿Dónde está Ramírez? Por aquí. Vamos a ver. Mira, aquí está. What seems to be the problem? My damn locker won't open. Can you try? Uf. Como él abre la taquilla, la va a echar abajo, ¿no? Wait, what is all this shit doing in my locker? Ostras, ¿eso qué? Mira. Son granadas de humo M18. Yeah, you guys, very funny. Bien. Pues hemos hecho esa misión sencillita, ¿no? Vamos a continuar. Vamos a buscar... por aquí, por aquí, por aquí. Mira la sala donde se cura, digamos. Qué guay. Why don't you take a seat for me? That's a nasty scar. I'd like to see the other guy. Am I right? You do not. Trust me. Don't mind me. I'll just get this off. Ahí le van a quitar el casco. Vamos a ver cómo es Murphy. So, here's the deal, Robo. The old man is not happy with your performance. Instead of sending you to the scrapyard as I suggested, he wants to fix you. Es igual, macho. Qué pasada. Boy. You sure know how to make an impression on the ladies. Doesn't it hurt him? Hurt? Lady, he's a machine. He's legally dead. We can do whatever we want with him. No, madam. It does not hurt me physically. So we're going to equip you with a little monitoring chip. It will do a real-time check of your systems so we can get to the bottom of what the hell is wrong with you. From now on, your performance will be monitored and graded. So better be on your best behavior, huh? The chip is in. Let's see what we have here. Bien, todos los objetivos principales completados. 1000 puntos de experiencia. Secundarios. Nada, vamos a ver. Secretos hemos encontrado los dos. 500. Trabajo policial. No hemos salvado a todos los rehenes. Ninguna de las dos partes. Pruebas de delitos recogidos. 500 puntos de experiencia. 2500. Nota total B. Ya hemos tenido que salvar rehenes para el A, supongo. Habilidades. Cada vez que alcanzas un nuevo nivel, recibes un punto de habilidad que puedes usar para desarrollar tus habilidades. Desarrollar tus habilidades te permite mejorar la eficiencia, conseguir ventajas únicas y desbloquear opciones de diálogo favorables. Mira, están las conversaciones. Y aquí al final vamos a tener un Skyrim. Pulsa acá para abrir la pantalla de habilidades. Bien. Tenemos combate. Onda de choque, onda de recarga. Vale. Tenemos blindaje
Reducción de daño, vitalidad, ingeniería. Mira, con la vitalidad puedes usar las cajas de fusibles para recuperar hasta el 50% de tu salud. Aumenta en 4 el número máximo de cargas de recuperación. Ingeniería. Podemos embestir enemigos. Concentración. Tus reflejos te permiten ver lo que te rodea a cámara lenta por un breve periodo de tiempo. Aplica daño crítico. Escaneando. Tenemos más alcance, deducción. Y psicología, que duplica los puntos de confianza por aquí. Mira, vamos a darle vitalidad primero, ¿no? Activar. Entiendo que no podemos dar más, ¿no? Nos quedamos con 245. Vale, pues salir. Guardar habilidades, vale. 3 puntos de habilidad disponibles. We'll have to keep an eye on it. Other than that, everything seems to be installed correctly. To be sure, let's make a simple test to check that all circuits are in order. What are your prime directives? Serve the public trust. Protect the innocent. Uphold the law. Okay, nothing disturbed. Y la directriz 4. However, like with any new upgrade, I recommend visiting the range to check if you need calibration. Is that everything? Actually, no. Doctor? Oh, yes, sorry. My name is Dr. Olivia Blanche. I'm a police psychologist. I specialize in dealing with police officers suffering from emotional trauma. Emotional trauma? Might as well talk to the microwave. It hasn't been working properly either. OCP wanted to see if you'd be willing to have a talk with me as part of your evaluation. I noticed that a great deal of care has been put into making sure that your mechanical components work. However, one aspect of your composition that has been severely neglected is your human side, your brain. I agree. If it was up to me, I'd remove it altogether. What do you think, Doctor? Would save us a lot of hassle. I don't mind the hassle. So what do you say, officer? Is that possibly something that could be of interest to you? I am not sure. Robo, Reed wants everyone in the briefing room in 5. It's about the new guy. Excuse me, Dr. Blanche, but I am needed elsewhere. But we... Me había despistado antes, porque lo del tipo nuevo, cuando decían el tipo nuevo de la ciudad, pues ya sabéis, ¿no? Hay un tipo nuevo de la ciudad que se llama Robocop. Pero por lo visto ese tipo nuevo es uno que... por los que los delincuentes están dispuestos a hacer cosas para que les paguen, ¿no? Programa de Robocop. Bien. No podemos sentarnos otra vez, ¿no? Porque salía que teníamos 3 puntos de habilidad disponibles. ¿Y qué hay? Una nota para el sargento Reed. ¿Podemos entrar otra vez? ¿Sentarnos? No podemos, ¿no? Bien, pues entonces nos vamos. Salida. Murphy, could you please help me out here? Vamos a ver qué dice este hombre. Demasiadas quejas. Seems to be the problem, officer. Reed is in the briefing room, and I have my hands full. There are so many complaints filing in that I can't keep up. It's getting crazy in here. Could you open up another line and help me? I am here to serve the public trust. Take the spot Bueno, on the podium. vamos a atender a ciudadanos. Vamos a ver dónde tenemos que abrir la... ¿dónde? Aquí. Nueva fila. Mira cómo viene la gente por aquí. Officer, I have a problem. My neighbors are hostile toward me. I think it's because they're jealous of my new dog. Why would they get so worked up every time I take him for a walk? What is his name? He has a beautiful red coat, so I called him Fire. He likes to hide, so sometimes I have to yell, Fire! Fire! to find him. Anyway,
Ya entiendo lo de los vecinos. Bien, pues bueno, tampoco está haciendo nada malo este hombre, ¿no? ¿Alteras el orden público? ¿Poner una multa? No, poner un apercibimiento. Ha servido a la comunidad. Siguiente. I got something for you, officer. I know where you can find a wanted criminal. That poster over there says there's a reward for that information. And I want it. I want details. Are you blind? I'm the guy from that poster, so here I am. Tiene la pasta por detenerse a sí mismo, ¿no? I will have to detain you. Fine, but I still get the reward, right? Recompensa, puedes aspirar a condena reducida. No, nada de eso. You cops don't appreciate honesty. Take him away. Has defendido la ley. Please. Officer, I would like to report my son missing. How old is he? He's 24, but he's never been gone for so long without letting me know. How long has it been? Just over 2 days now. We do not consider an adult missing within 72 hours. Oh, please, I'm begging you. Something's not right. You really need to find him. Le podemos decir que vuelva dentro de 24 horas para hacer las 72 o detalles. Vamos a decirle detalles. George Elkins. Ha servido a la comunidad. 7706 Orchard Avenue. Let me check. Your son was found dead 2 hours ago. ¡Ostras! Oh, no. Entiendo que podemos, seguro que contestemos, ayudar a la comunidad o defender la ley, ¿no? Y supongo que eso dará, pues, bonificaciones. Bien, aquí salimos, 6. ¿Y ahora dónde vamos? Ir a la galería de tiro, vamos a ver dónde está. La galería de tiro, vamos a ver si es por aquí. Por aquí me estoy alejando. Situación apestosa. Hablar con Estevez. I can deal with blood, guts, but puke is a no-go for me. I'll be a sport and move his ass to the drunk tank for me. You've got your special gloves and extra protection, so you shouldn't mind. Vale, vamos a llevarnos a este al calabozo. Just take him downstairs. I owe you one, Murphy. Mira, ahí lo tengo. No me debe de pesar mucho. Pero antes voy a ver esto. Vamos abajo. Estoy flipando con el juego, ¿eh? No recuerdas nada, ¿no? Mira, esta es la galería de tiro. Qué guay. Vamos por aquí. A esta celda. Sleep tight. Bien, vámonos. Y ahora, ¿qué tenemos que hacer aquí? Activar la galería de tiro. Vamos a conseguir al menos 50 puntos. Pues adelante. Si disparamos en el centro o en la cabeza, abatimos las dianas estas. Entiendo, ¿no? Estas ya vienen bastante más rápido. Como recarga. Mierda. Vale. Nivel 4. Y aquí ya tiene que ser mortal.
Ah, se me ha acabado. Calibración completada. Bueno, creo que teníamos que hacer muchos menos puntos, así que no ha ido mal del todo. Vámonos. Y el parking con todos los coches. Oh, qué chulo, tío. Qué chulo. Solo falta que salten chispas al salir del garaje. Bueno, 18 metros tenemos que subir, ¿no? Incidente aislado. Vamos arriba. Y por aquí. No, hay que subir. Buenas, buenas, buenas. Vamos arriba. Y por aquí ahora. Mira, ¿dónde está la reunión? It's no secret that crime has been on the rise ever since what the media has named the new guy in town showed up in the city. The word on the street is that he wants to spend a lot of money in old Detroit, and that has made every gang in the city start advertising their services. We need to find him before things get out of control. Where do we look? Our best bet is to see if he made contact with the torch heads. Robo, I want you to start by checking the arcade downtown. It's become a high-activity area for punks. Understood. Everyone else, keep your eyes open. Any questions? Any word on Briggs? What happened to Briggs? He's been missing since yesterday. Shit. Officer Briggs remains missing. That's over 24 hours since he's been in contact with anyone here. Are the two cases connected? No reason to assume so. But if anyone finds Briggs' informant, we might learn something new. All right, now get out there. Bien, pues parece que nos toca volver a patrullar. Vamos a salir de aquí. Tenemos que bajar. Y ahora sí vamos al coche. Pues vamos adentro. Oye, si podemos conducir, tiene que ser una pasada. ¿Quieres irte de la zona? Vale. Y salta las chispas. Oye, esta gente se la ha currado, pero de 10, ¿eh? Vamos, objetivo completado. Preguntar por el paradero de Sot. Es verdad que estaría mejor que esta gente pues interactuara un poco contigo, por lo menos que te miraran, ¿no? O que te dijesen, pues, tío, ¿qué pasa, no? Que te estás acercando mucho, ¿no? Noticias, Independientes 14. Murphy, this is Reed. Mayor Kuzak just stormed into my office. Apparently, his niece's car has been stolen. Find it. This goes to the top of your Vale, priority. le han robado el coche a su sobrina, ¿no? By asking about it at some of the local garages. For the record, it's a blue SUX 6000, registered to Melissa Kuzak. Pues vamos a intentar ver qué pasa con ese coche. Coches de los 90, ¿eh? Vamos a preguntarle a este. Hey, I might be a little late filing my tax return, but sending a one-man army seems like an overreaction. I am here to investigate the theft of a blue SUX 6000. Un SUX 6000. Fancy car and fancy name. El pedazo de coche. I hardly ever get the pleasure of dealing with either. Do you have any information about the whereabouts of this vehicle? To be honest, I did some work on one of those cars recently, but I can assure you that it was not the one you're looking for.
Do I have your permission to search the shop? I know what the world's like, but can a man go about his business without being harassed all the damn time? Bien. Tropezó en investigaciones de delito, nadie te ha amenazado. Aún esa no era mi intención. Vamos a Citizen, este. I would like to inform you that knowingly delaying an investigation is classified as a felony. Yada, yada, yada. I don't have all day to listen, nor do I understand this bureaucratic jargon. Would you like to call your lawyer and have him explain it to you? You know what? If you really think you'll find evidence of that SUX ever being here, then be my guest. Irrelevante para el caso. Vamos a ver aquí. Requiere deducción nivel 2. Vale, pues no la tenemos. Diversas herramientas. Esta a lo mejor me viene bien, pero no podemos porque no tenemos deducción. Si pudiéramos subir ese nivel. A ver por aquí qué hay. Requiere ingeniería nivel 2. Pues tendremos que subir por aquí, a ver. Lo ha vuelto a hacer. Ven, mañana no estaré, pero esto no puede esperar. Creo que Scott vuelve a estar metido en esto. Vale. Ha escondido algo en su taquilla. Irrelevante. Pero no será ninguna de estas. See, I told you, you'll find Jack all, because there ain't nothing to be found. This place is legit. I need access to one of your lockers. I can't allow that. It's my workers' private possessions. You said your shop has nothing to hide. The locker you have in mind belongs to a boy named Scott. He works for me on and off. I have to admit, I had a tiny feeling he might have something to do with your case. Mira por dónde. I will open his locker for you, but I won't be held accountable for what's inside. That's his locker. Go on, have a look. And what do you reckon? Is he your man? For the time being. Where is the suspect? You see, he hasn't turned up for work for some time. This morning, when two thugs swang by looking for him, I knew he must be in trouble. I've overheard him many times talking about a place where he does car jobs on the side. Give me the precise location. I can't tell you exactly where it is. All I know is that it's one of the garages near the local storage compartments. Bien, solo sé que es uno de los talleres que hay cerca de los trasteros. Tell me why you think he is responsible. He's young, bright, and would like to rule the world. It is not enough to make assumptions. I'm not a cop, but I've seen many things in my life, and where there's smoke, there's usually fire. Bien. Is he a temporary worker? You could say that. We fall out a lot because he brings a lot of hot stuff to the shop, and I'm not okay with it. And you let him come back? It's hard to make an honest living these days. That's why I understand his struggle, and I let him come back. Working here keeps him out of trouble. And to be frank, it's not easy to find such a good mechanic either. Bien, vamos a por qué proteger a un culpable. Why did you cover for him? I can't watch a decent kid like him get swallowed by this city. Don't look at me like that. Instead of giving him up, I was encouraging him to come clean. But a man can only try.
That is all for now. Hey, make sure no harm comes his way. He might have done some foolish things in the past, but he's a good kid, and he deserves another chance. A court of law will be the judge of that. Bien, pues ahora nos vamos de aquí. Muchos sitios por aquí, ¿eh? Qué raro se hace no poder saltar ni nada, ¿eh? Prueba eliminar. Oh God, I messed up good. La cara que tiene que haber puesto al verme. Ahora sí se ve grande. Blue SUX 6000 that you stole. Hey, well, why would I have anything to do with that? I have found evidence in Ben's shop. You can't possibly help me. I don't want to cause any more trouble, especially for Ben. Admitting to a crime is the best course of action for any young offender. I can't go to juvie. Who's gonna fix this mess? My duty is to serve the public trust. Okay. I admit. It was me who jacked the SUX. But he didn't leave me any choice. Who is he? I can't tell you. If he knew I gave him away, he'd take revenge on Ben. Oh God! It must be those thugs! We're dead! No one is gonna save us. If they are criminals, then they are the ones who need saving. Hello? Anybody home? Where are you, Scotty boy? You can only hide for so... Oh, it's the metal pig. Shoot the fucker! Bien, acribillados. You did it! They didn't think that through. Maybe you can put an end to this after all. I am missing vital information in order to resolve this case. I'll tell you what you want. Just please, help me fix this screw-up. Where is the car now? Oh man, I'm sure it's still in their chop shop. It's a warehouse on the northeast side. The entrance is concealed, but I'm sure you'll find it. I'm no fighter, but if there is any other way, I would like to help. Maybe you need some more intel. Vamos a ver. Who did you mean by him? It's Rex, from the local gang. I only did petty jobs for him mostly, but this time he made me steal that car. He said he wanted the SUX 6000 we were repairing at Ben's. When I said it was too hot, he slashed me with his knife. Any criminal matters should be reported to the police. I know. I just thought I could figure this out by myself. Ben was right from the start. I shouldn't have gone down this road. Bien, That vámonos. is all for now. Proceeding to the vehicle's estimated location. You are calling for backup, aren't you? Negative. Threat calculation minimal. Vale, pues vamos al taller de desguace.
sin rencores. Bien, a 79 metros, ¿no? Vamos allá. Sería una pasada que pudiésemos conducir por las calles de la ciudad con nuestro coche y que la ciudad fuese grande tipo GTA. Sería una maravilla, ¿eh? Mira, este pintando. Debería de estarse quieto cuando me vea. Citizen, I'm ordering you to discontinue this deliberate act of vandalism. Screw you, man! ¿Puedo ir a por él? Programa de consejos. Mira, aquí puedo seguir la pista de este. Se ha escondido ahí. ...44 con resto de pintura. Se te acumula el trabajo, Murphy. So, what you gonna do? You can't put me behind bars. I'm still a kid and only done it once. Just let me off with a warning, will ya? O sea, ¿me va a decir lo que tengo que hacer? Te voy a You multar, are tío. being fined $100 for the violation that you have committed. Are you crazy? I don't work. How am I supposed to pay for this? Failing to pay may result in serious consequences for your guardians. Ahora, para que me digas lo que tengo que hacer. That's an uncool move you pulled right here. Es ahora tu enemigo. Everyone in the hood knows your score. Pues que sea mi enemigo. Tiene que tener alguna ventaja eso de que has defendido la ley, ¿no? Supongo yo que a lo mejor en el juego hay que mantener una especie de equilibrio entre los dos puntos, entre defender la ley y ayudar a los ciudadanos. Es que, tío, me toca un taco la moral que me diga lo que tengo que hacer. Mira, aquí hay más pisadas. Vamos a ver. ¿Esto qué es? ¿Se rompe? No se rompe, es un muro. Encontrar el modo de entrar. Entiendo que a lo mejor lo puedo romper, ¿no? Pero aquí parece que hay huellas también. Pero ¿cómo narices entro aquí? Porque no veo... Ay, mira, aquí hay algo, parece, ¿no? A ver. Botón secreto. Mira qué bien. Eso me ha hecho pupa, ¿eh? Vale. ¿Podemos agarrar la moto, tíos? ¡Tras! Oh. No veas con robo. Prueba criminal.
Me he dado a mí mismo. Me voy a curar. Estaba mirando porque aquí parecía que había algo, pero no. Vale. Se ha jodido el mismo. Esto no vale, ¿eh? Todo el mundo tiene granadas menos yo. ¿Cuánta gente hay aquí en este taller, tío? Requiere deducción nivel 2. Eliminar las amenazas. Vamos a ver qué más hay por aquí. No veas, nivel 6 de ingeniería para abrir la caja fuerte. Ahí está el coche. El SUX 6000. ¡Qué garraco! Matrícula de Michigan parece que ponía. ¿Puedo dejarme caer por aquí? Sí. Volver a las calles. ¿No me lo puedo llevar? Qué chulo está, qué bien hecho está, ¿eh? Fijaros, la pintura, las manchas. Qué guay, Dios. Qué bien hecho está. Mira, este arma es nueva. I can't believe you've actually done it! Do you think I could take that car back to the owner and say I'm sorry? Maybe she won't press charges. This car is now in police custody. Oh, please, I could really use a helping hand right now. Otherwise, I'm back in juvie. Venga, Proceed vamos a to hacerlo. secure the perimeter. Keys are in the ignition. Thank you so much! I promise I won't mess this up. No parece mal, chaval. Bien, completada la misión y ahora vamos a preguntar por el paradero de Sot. Una lavandería. Como os pille lavando con mirolas o canicas. ¿Ponemos música? Dad, what is eviction? Evening, officer. And who's a debt collector? Why can't I open the door for him? Venga, vamos al lío. Que si no la demo se va a hacer enorme. Pero tiene un montón de detalles y un montón de cosas chulas. Es verdad que la ciudad sería la leche si fuese más grande. A ver, como agente de policía puedes poner multa por delitos como beber en público, alteraciones del orden público o infracciones de tráfico. Mantenemos tu derecho para activar la visión de Robocop e identificar casos de transgresiones de la ley. Vale.
What? Someone knocked out his teeth, including the gold one. He's asking if anyone found it. Parquímetro expirado. Poner multa. For some to learn how not to lose the track of time is to learn how not to lose their money. La de cosas que podemos hacer a lo tonto, en el juego. ¿Veis? Esto es lo que yo digo. Mira, se parece a Robert De Niro en Taxi Driver. Esto es lo que os digo, que estaría mejor si la gente te mirase, se asustase o reaccionara contigo, ¿no? Eso es una cosa que le falta. Y aquí tendremos que entrar. Hay un coche de policía allí, ¿eh? ¿Qué habrá pasado? Me acerco. Voy a acercar, tíos, antes de entrar ahí. Hey, Robo, can you help me out here? Pues claro, hombre. ¿Qué pasa? How can I assist you, officer? I'm trying to catch this one shifty dealer. This guy steals nuke from other pushers to sell it at half price. This dopehead buys from him but won't tell me his whereabouts. I don't know any dealer. You were carrying for 3 different pushers, so you either like to walk for miles to buy nuke, or you appreciate a discount. Don't take it out on me, because the guy broke your nose? As you can see, he doesn't want to cooperate. Dejarles que roben se traduce en menos drogas en las calles. Do not worry. According to my directives, there are several ways to convince him to cooperate. I ain't gonna let it reprogram my brain. We can talk, but don't let it drill into my head, okay? The guy's name's Maurice, but I don't know where to find him. I always arrange a place over a payphone. I'll give you the number. Let's hope it works. The dealer knows where the others hide their stash. We could collect nuke from the whole neighborhood if we get to him. I will take care of it. But you need to find a payphone first. Try near the supermarket. I think at least one of them hasn't been smashed by vandals yet. Bien, camello de saldo. Bueno, tampoco es pequeña la ciudad, ¿eh? Pasa que no tenemos... Aquí tenemos el mapa. Vamos aquí. Bueno. Para ir andando está bien, para ir en coche sería pequeña. Nice shiny armor, officer. Wanna be my No veas, guy? tías. ¿Me vas a hacer esa proposición a mí? Vamos a ver aquí. Oh, crap! Give me back my money, you piece of shit! Don't you cops ever get bored with harassing successful entrepreneurs? Hey! This shit is rigged! That's a serious accusation, kiddo. Someone might think I would allow such illegal activity in my high-class business, which I do not. I get lost. You work for Soot. Tell me where to find him. You cops are giving me a stomach ulcer. Stop asking me about guys I don't know. Withholding information can lead to bigger trouble than a stomach ulcer. Look, I'm a busy man, so I'm going back to my office now. Why don't you join me there, and we'll talk. Oh, on second thought, you can't do that, because you don't have a warrant, do ya? What a douchebag. Entrar al sótano. Come back with a warrant, cop. ¿Podemos llamar otra vez? Come back with a warrant, cop.
Have you witnessed the owner participating in any criminal activity? Are you kidding me? Half the things I've seen around here would be enough to put him behind bars for a decade. Let us hear your statement. No way, dude. He might be a douchebag, but if you lock him up... Bueno, pues sigue yendo a clase. Children should not skip school. I stopped listening after should. Bueno, vamos a ver. Postura encorvada, irrelevante para el caso. Bueno, pues a ver cómo entramos ahí. Amazing colors, and there's not one but two of you. From now on, Your body readings suggest substance misuse. Oh man, a real like TJ Laser? You are so incredibly shiny. I'm definitely getting more of this stuff. Who sold you drugs? I really shouldn't say, but you are my TV heroes. All right. All of the arcade staff will sell to you, as long as you got cash. Unfortunately, I'm broke, but I have a great idea. You could help me sneak into the basement. Me la acabas de chivar There's todo. a huge stash of goodies down there. Drugs in the basement? I will take care of that. Would you really do that for me? Way to go, TJ. Vale, orden de registro concedida. Claro, a ver un delito, pues ya la tenemos. Open the door. I have the warrant. Oopsie, I think I dropped my key somewhere. You'd have to break down this hardened door if you want to get in. That will not be a problem. Echar abajo. Toma. Se ha caído un poco, ¿no? It's Robocop! Surrender your weapons. Preparamos. Ya mismo necesitamos algo más de vida, ¿eh? Pegamos una recreativa. Y vamos a ver qué tal va esta. Mira qué bien, que hay una. Genial el arma, pero la munición vuela.
Bien, como iba haciendo, vamos a recoger lo que había por aquí. Di nuke o piérdete. Y eso lo podremos coger. No veo que pueda entrar por ahí, ¿no? Cerrada. Open the door, or you will regret it. Can't a guy just sell drugs to kids without you harassing him every 5 minutes? Who am I hurting, huh? They all want it. Where do I find soot? Well, if that's the case, shut it, bozo! Unless you want to end up in the ghost house like that cop's informant! And don't you dare open that door, I'll shoot you! Have it your way. La distracción. Vale. Que debería de tener una llave, ¿no? Mira a ver qué hay aquí. Las combinaciones a lo mejor. Requiere deducción nivel 2, pero si esto lo podemos leer, tío. Ir al despacho. Nota de llamadas, demasiados polis patrullando el lugar. Vale, ¿qué más? Por aquí las fotos estas a lo mejor. El teléfono. Investigar casa encantada. Vale. Pues volvamos a las calles y... Esto está a 15 metros, 14... Entiendo que por aquí no. Ha quedado el recreativo bastante vacío. Bien, a 178 metros ahora.
Vamos a ver las habilidades. Tenemos 3. Bueno, pues vamos a darle a psicología, deducción, escaneando, ingeniería, activar. Vale. Guardar habilidades actuales, vale. Objetivos. Camello de saldo. Encontrar una cabina que funcione. Y servir y proteger, trabajo policial. Vale. Rastrear. Encontrar una cabina que funcione. Cerdos. Dice que hay polis. Mira, allí hay una cabina. What? Is this Maurice? Listen, man, I'm really swamped with the laundry right now, so make it quick. So you would not want to earn some money, would you? I don't! I mean, I do. I do want to earn money. But wait. Your voice. You sound like... A future happy customer. Fucking Robocop! You want to bust me? Why don't you do a better job of finding guys... Vaya, hombre, me ha pillado. I'm losing customers because they can't find working payphone in this goddamn... What the fuck is it this time? Anybody home? Don't hide, Maurice. It's just a friendly visit. You like to do laundry? You should try working at the laundromat instead of violating the basic rules. Robocop, you have to help me! The back of the red building by the supermarket. Apartment 6. There's some guys here. I think they mean business. Hurry! He's on the phone. Bien, ya tenemos la dirección. Vamos al callejón este. Para adentro. Vamos allá. Vale, aquí. Teléfono dañado. Vale, entrada forzada. Listen, guys. I'll never touch your stuff again. I swear. That's not why we're here. So what do you want? The money? I have your money. You only have half of it, and that's the problem. You're selling our product at half price. That makes my customers complain about my prices. It ain't nice, Maurice. Maybe you think that building a customer base by selling your product under its manufacturing costs is a good idea. Under what? But it's not. Such practices are spoiling the market. It's been proven time and time again that such action leads to a reduction of future demand, yours included. Antitrust laws are there for a reason. Shit, Maurice! All we want to say is that you violate the basic rules of the market with your predatory pricing. We can't just go along with that. It's unfair and unethical. Not to mention illegal. The fuck? You are under arrest.
Come quietly, or this may be the last economics discussion you will ever have. Get him! ¿A por él? Estáis un poco locos, ¿no? Shit, man. Why did you do that? What am I gonna sell now? There are serious charges against you, Maurice. However, you can hope for a reduced sentence if you reveal where these 3 dealers keep their drugs. Or I can jump into that pile of garbage below. A few bruises is better than jail. Do you know what the likelihood is of surviving that? I know the hood better than you do, cop. So try some different talk, or I'll jump. Let us assume you escape. Without those dealers, you have no constant source of nuke. So what are you going to sell then? Oh shit, man. It's all your fault. You cost me my job, and life's expensive, you know? Not in a jail, and we can even find you an assignment. If you cooperate, you can get a job at the prison laundry. You mean I eat and live for free? And I do what I like to do anyway? I feel like I won the lottery, man! I'll tell you where these jerks kept the stuff, but I have to have our deal in writing. Bien, Maurice ha cooperado. Y se lo llevan a comisaría. Bien, pues eliminar las amenazas. Realizar la casa fantasma. Estamos súper lejos, ¿no? Vamos por aquí mismo. Venga, vamos. Necesito un coche. Vamos por este callejón. Bien, pues nos queda esta misión solamente, parece. Por aquí. No veas, y pensar que hay zonas que realmente son así. Vamos a buscar al confidente de la policía. You need to talk some manners. Vamos a repararnos. Mierda. ¿Desde dónde? No, no me ha servido de mucho. Vamos a reparar de nuevo. Estoy dando, pero no conseguimos abatirle. Es que hay algún sitio donde pueda salir corriendo yo para bordear eso. Vamos por aquí.
Vamos a coger el fusil de asalto, ¿vale? Vale, la ametralladora ya no está. La hemos desconectado, pero no sé si podemos cogerla realmente. Sí podíamos cogerla porque la tengo aquí. Pulsa H para reparar. Vale. Vamos a ver. Tenemos 100 de munición. Toma ya. Mierda. Oye, pues no me quedan muchas cargas. Me quedan 0. De bollazo que se ha dado este. Abrir la caja fuerte no podemos. Y... vamos a cambiar. Encontrar al confidente. Saltar por el hueco. Y no tenemos ninguna de estas para curarnos. ¡Wow! Nada. Quiere vitalidad nivel 2. A ver, habilidades. No puedo todavía, ¿no? Necesito un poco más de experiencia. Madre mía. Necesito vida.
Vámonos. Y bastante jodido. Aquí tenemos municiones, pero no tenemos nada de vida. Esto lo podemos echar abajo, pero vamos a esperar para buscar algo. ¿Qué ha pasado ahí? Menos mal que eso solo me ha quitado un punto. Carga de recuperación, menos mal, tenemos una. Mira, esto lo vamos a echar. Está genial. Romper paredes. Tenemos que entrar por ahí, pero antes... Imágenes incriminatorias. Y por aquí. ¿Hubiera alguna carga? Pero no, vámonos. Are you the police informant? Do you know where I can find Soot? Oh man, all great questions, but could you untie me first? They really outdid themselves with these knots. Talk. Hey, I don't know how you usually operate, but that type of information don't come free. Vamos a ver. What is your freedom worth to you? That's actually a great point. So, it seems that the new guy saw the punks attack on the TV station and decided to meet with Soot on their turf. The meeting is supposed to take place tonight during Soot's concert. Concert? I know. I'm not really a fan of his music myself. But that's not what those shows are really about. Why don't we, get out of here, huh? Lewis, Soot is meeting the new guy tonight at the old slaughterhouse. Copy that. Pick me up at the station. I'll grab my gear. By the way, I've got something for you, Murphy. They call me Pickles. And you guessed it, there's a funny story behind that name. This one time, I saw Torchhead stealing a delivery truck. I went after them, hoping that a VCR would fall off the back of the truck, you know? But it turned out to be groceries, so they left it. I made a pretty penny that day selling pickles. Still have a couple of jars laying around if you want them. So you are an opportunist. Hey, I prefer street entrepreneur. You know what they say, a good business is where you find it. Bien, pues aquí hemos abierto un contenedor de la OCP y bueno, nos ha dado alguna cosita, por lo que he visto. Nos falta todavía algo de experiencia. Y ahora vamos a ver si podemos escoltar a este. Vamos a ver, mira, voy a llevar esto mejor. Que todavía tiene municiones. Y tenemos que subir. Vamos, tío. El paso que viene este. No te habrás perdido por ahí, ¿no? Mira. Tú tranquilo, ¿eh?
te vayas a matar corriendo. No vayas a tropezar. Vamos, hombre. It's nice to be free again. Thanks, Tin Man. Hey, did Briggs tip you off that I might be here? Officer Briggs? Yeah, he's my police go-to guy. Officer Briggs is missing. Missing? Shit. May our city have mercy on him. Vamos a ver. You seem proficient in undertaking police tasks. Ever thought of making a living out of it? Oh, no. One thing you should know about me. I love cops, you know, law enforcement, laws, all of that. I think those are great ideas. But so is Nuke, and when I need it, I tend to forget about the other stuff. So, you know what they say. You can only serve one master. Do you think Briggs is in trouble? I really don't know. Last time I saw him, he was going to check a case of missing bodies. Sounded like a bogus... Funny enough. He always tells me to be careful when getting info. But the truth is, I'm not the one running around gangsters' paradise dressed in blue. Need to go. Duty awaits. About that, I've got a favor to ask. I know that Briggs is missing, but I've got something that belongs to him. He must have misplaced it the last time he visited my crib. What is it? It's his wristwatch. Now, I feel bad holding on to it. Could you please give it back to his family? This is stolen property, and you expect me to return it? Gee, that sounds bad when you say it like that, but still, you shouldn't let me hold on to expensive things. That's how I ended up in this situation in the first place. I will make sure they receive it from the repentant thief. Oh, boy. You're a tough negotiator. But surely you don't mean now. I gotta chillax after all this. I have more urgent matters on hand. Meet me later at Briggs' place. Yeah, you gotta save the city. That's fine by me. Bien, pues 156 metros más. Vamos a conducir hasta el antiguo matadero. O sea que tenemos que coger coche, parece, ¿no? Vamos a ver, pues por aquí. ¿Los que están haciendo? Nada malo. Vamos al coche, que lo tenemos aquí ya. Y adelante. Y fin de la demo, tíos. Nos quedamos aquí. Bien, este es el final de la misión principal de la demo. Y gracias por jugar. Todavía podemos explorar la ciudad y completar las misiones restantes, ¿no? ¿Podemos ir o no? No. Solo podemos hacer las restantes, pero creo que no me queda base ninguna, ¿no? Principio, objetivos, sí, bueno, diversos, servir y proteger, rastrear. Tenemos estos que nos dan diversos puntos, pero yo creo que es suficiente con lo que hemos hecho. Y
Y podríamos ir al apartamento, ¿no? Que está muy cerquita. Ya sabemos que la misión principal no la podemos completar, pero mira, vamos a hacer esto. Y la de servir y proteger y demás, pues... Escaneando. Construcción, venga, pues multita al canto. One parking ticket is all it takes to improve mindfulness. Y este hombre... Hey, Tin Man, over here. This is where Briggs lives. Let's get this over with. His watch is burning a hole in my pocket. Por lo menos averiguamos qué le ha pasado a nuestro compañero. Apartment 21. Apartamento 21. Bien. Oh man, my hands are sweaty. Are you going into a drug-related withdrawal? Do you require medical assistance? Es el 15, 17. A ver qué hay aquí. Cartera robada. She's good at reading people, and I'm the type of Habrá que subir otra vez, ¿no? I know that inevitably I'll do something. 14, vamos arriba. Like steal a watch. Like steal a watch. This is it. Deep breath. Let's do this. You first. Robocop. Are you here about Mike? Yes, I'm sorry to hear about your husband. Oh, no. This junkie is not coming inside. What else are you gonna steal? Funny you should say that. I can't stand him. I'm sure he has something to do with Mike being missing. Are you any closer to finding my husband? We are still looking. Is there anything more that you... I've already reported what I know, but if you have any more questions, I heard that he was looking into reports of bodies going missing. An old lady approached him at the precinct and told him a sob story about how she couldn't afford to bury her husband. Can you believe that? Anyway, when she finally collected enough money and went back to the morgue, only to find that they had lost her husband's body, Mike went to check it out and never came back. Where? I remember him telling me that he was leaving his jurisdiction. I tried to convince him not to go. It seemed dangerous, but he felt sorry for that old lady. He left angry because we'd been arguing. Do you remember the... He never told me. But maybe it's in his file. Bien, está involucrado Chicos. Your husband's disappearance. My husband's a good man. Sometimes, even if someone doesn't deserve him. Like Pickles. That unappreciative act. You guessed it. Salt of the earth, Mike. Deberíamos de dar el reloj, ¿no? I think I have everything. Knowing you're on the case makes me a little less anxious, Robocop. He does not know. I didn't know how to tell him. Could you maybe tell him to come home? It's getting late. I will make sure. Thank you. Bien, pues bonita casa. That went pretty much as expected. We are not done. We're not? You still have that watch, do you? Bajar un poco más. There is someone who needs to learn what time it is. Is that a movie quote or something? I'm pretty sure I heard that somewhere. Bien. We must get to the basketball court. That's just around the corner. Are we playing? What's that got to do with time? Is it like time to kick my ass? We are going to remind Gail's son that it is... Good evening, citizens. I need... Need what? Some spare parts? Hey, there's a mechanic up the road. Humberto Villa tampoco se me da mal. We all have to obey the rules of the games we play. Unsportsmanlike conduct makes all players look bad. That's right, fool. That was a technical foul.
I didn't know he's so delicate. What do you need? We're looking for a kid. His name's Daniel. He was playing here earlier. Why? Is it past his bedtime? It is. Yeah, I saw a couple of kids drawing with chalk they found lying around that crime scene over there. Thank you for... Congrats, guys. You just became police informants. It has its perks. You'll love it. I see a couple of drawings over there. Bien, 57 metros más. This was drawn not long ago. Dios, me recuerdan algunas cosas. No es que se parezca de una forma brutal, pero me recuerda un poco a L.A. Noir, donde tenemos que disparar también, pero también tenemos que investigar y hacer determinadas cosas con las pistas, ¿no? Me recuerda un poco a eso. ¿Esto cómo lo abrimos? Si es que podemos. ¿Lo vas a abrir tú? Ahora. Tenía que llegar el otro. Vamos allá. Buscar pistas del paradero de Daniel. Debería estar por aquí. Pues sí, pero no lo está. Aquí hay algo. Shoe print, size 7. That's gotta be his. Bien, parece que hay dos puertas aquí. Pero aquí no puedo subir, claro. ¿Cómo no? Contenedores. Vamos a ver. Muchas pisadas por aquí. They threw out the chalk here. Vale. Lo hemos abierto. ¿Esto se podía abrir? No. Por lo que veo, no. Restos de gasolina. What the fuck? ¿Eso qué ha sido? Un disparo, ¿no? We'd better hurry. Vamos allá. Do it. Come on. Están disparando al peluche. What are you waiting for? Fuck him up. He's laughing at you. Hey, what the hell's going on over there? Yo! Daniel! Oh no. It's the cops. I don't want to go to jail for this shit. Is that a gun? Oh, you're in so much trouble, kid. No, it's not. Whoa! What the hell? You're lucky that Tin Man here doesn't have a real heart. He'd have a hole in it right about now. Sorry, sir. You will be once your dad hears about this. My dad's missing, so he can't tell me nothing. My mom said that he's out on an assignment, but I know the truth. He's not coming back. Why'd you say that? He's always been a stickler for following the rules. I guess that's why he's missing. Así que el chico cree que alguien le ha disparado. Without giving a warning, and someone got the drop on him. But that's not gonna happen to me. I'm going to be the one that shoots first. That's why my friends say... Your friends are knuckleheads. If you listen to them, you're a knucklehead too. Come on. Sit down. We need to talk. Those friends of yours, they take... Do you know why your dad is such a stickler for the rules? 'Cause he's a chump. Because it's the right thing to do. It's not always easy to do the right thing. And you think my dad has that kind of strength? Are you kidding me? Your father has enough strength for the both of us. He even helped an ungrateful addict that he found in one of these buildings that smelled of rotting garbage, half dead and covered in vomit. And instead of writing him off, your father
opened his home to him because that's the right thing to do. That's strength. Don't you think there's someone else who could use that kind of support now? Mom. See, you already know what to do. You can start by giving her this. She's looking for it. Mira, ya le ha dado el reloj. Is he going to arrest me? No, it's your first offense. So he'll let you off with a warning. Right? Right. It's late. Let's get you home. Well, you told my mom about the gun? No, she doesn't like me already. Thanks for the help, Tin Man. I'll talk to you later. Bien. Y hemos completado el objetivo. I had to take care of something. We can go there soon. Sure thing. Pick me up at the station when you're done. Y ya realmente no podemos seguir aunque tengamos ganas porque aquí acaba la misión. O mejor dicho, aquí acaba la demo. Ahora tendríamos que conducir hasta el antiguo matadero, pero realmente no podemos porque no tenemos forma de hacerlo ya que acaba. Chicos, dejadme en los comentarios lo que os parece el juego. A mí me gusta muchísimo, lo veo muy equilibrado de todo, ya que tiene acción, disparos, tiene investigación. No es verdad que no es una investigación exhaustiva, pero sí es entretenida. Y como os decía, me recuerda un poco en las opciones, en lo que hablamos y demás, un poco a El Noir, aunque tenga, lógicamente, muchas variantes también. Pero es un juego bastante entretenido. Gráficamente es mayúsculo, es una pasada. Y en cuanto a sonido también es de 10. Los escenarios están súper bien y lo mejor de todo es que nos llega al castellano traducido y al mismo tiempo el motor gráfico, como podéis ver, va de maravilla. Chicos, pues aquí se acaba el vídeo, espero que os haya gustado, no olvidéis suscribiros al canal y como no, vuestro like. Recordad que tenéis siempre la lista de los mejores juegos de Instant Gaming, donde podéis conseguirlos al mejor precio si hacéis un clic en mi enlace del canal y compráis a través de él, que además me ayudaréis muchísimo a traer nuevo contenido al canal. Un saludo muy grande para todos, chicos, sed felices y os veo en el siguiente vídeo.